July tani 4 salmani wngkha Bubagrani achaima sal. Bubagra bini achaima salno kek rayawi tongthokyawi tongkosong tongnai lukurokni birmani jorao kwrwi bigra nukhungo thangwi samung bwchanani bagwi khorang rimani. A khorangno yachagwino Bubagrani phil 44 achaima salno rwgwi Mohanpur Bidhan Sabhani YTF ni bwkhaktwi Lephunga rwngnogo rwngsrwngnairokno chocolate bagwi charikha. Aro manjakha YTF Mohanpur ni President Prashanto Debbarma. Acha, hwnkhe puilano chwng belai hambai, tini chini Lephunga Noroni school ni headmistress tei headmaster tei staff rokno belai paiphlai hambai. সকলকে ধন্যবাদ। আমরা শিক্ষক মহাশয়কে। আজকে আপনারা সবাই জানেন আমাদের বুবাগ্রা অথচ মহারাজ প্রদ্যোৎ কিশোর মাণিক্য দেববর্মার বার্থডে, জন্ম। তো তার উপলক্ষে আমরা আজকে তার জন্ম ইয়েতে আমরা একটু আপনাদেরকে একটু আমরা আন্তরিক থেকে শুভেচ্ছা জানাই। আমরা চকলেট একটু বিতরণ করবো আমাদের স্টুডেন্টকে। তো আপনারা সকল ইয়ে নিয়ে আমরা এটা করবো। Tai chwng jotono chini tei teachers no hambai ma yapharo. Chini Tipra Motha Songgothon Mohanpur block ni wngwi chwng norokno lamsogo tei chini block president tongo, tai chini joto chairman, vice chairman, leadership rok tongo. Norok jotono saimano chini ha bubagra Maharaj Pradyot Kishore Manikya Debbarmani birthday, 44tomo birthday tini. O birthday no chwng celebrate khaina thangwi tongo. Norokni, norok porithini rogo bubagra o message omono rwo, cherai rok kaham wngdi. Hamya chaya manwi o ta kubul di, drugs rokni bisingtwi hakchal khe tongdi, bubagrani message obono norok norokni porithani, norokni life no bwskang generation no teibo kaham khe twlangnani norok cherai rokno belai hamjago chini bubagra, aboni bagwino o hamjakmungno chwng norokno chocolate ya phano chini hamjakmung chwng norokno rwphaio, norok kaham swrwngdi, norok sikok, norok master ni kok khnawi norokni bwskango norokni life no twlangdi. Guys, chwng chini leaders rokno koinai chocolate chini je tongma rokno tubui borokni thani yapharnani bagwi. Chwng chini puila headmaster ni sakno koinai obono yachagwi, erpore chwng bitoron khaisinai. Kani kani khe rimano? Kani kani khe ri. Kani khe ri, kani kani kani. Mohanpur Block Committee ni President tei YTF President tongo logibo. Tei teibo chini adong member rok tongo. Chini bubagra ni demand no chini bwskango twlangnani bagwi chini sak sak chini. Boni bagwi joto Tiprasa rokno bo koina muchungo. Bo hai kheno tini ni salo joto jaga no palaijagwi tongmani, borok bo haino bubagrano bwskango twiwi lama himnani bagwi jotono khao chongwi tongo hwnwi ang uansukgo. Aswkno. Belaino hambai. Chwng tini bubagrani achaimani sal palailaikha. Tini 44 achaimani sal bini. Chwng bono twi khatung khaja tini Lephunga Mohanpur block ni wngwi chwng Tipra Motha tei Sikla Bodol YTF tei Bwrwi Bodol TWF bo tongo. Chwng joto pal khe tini Lephunga Mohanpur block amchai berai laikha, school berai laikha. Chwng joto school no chwng je mansak bubagrani wngwi bini hamjakmung wngwi chocolate twi yapharwi tei chwng bubagrani uansukma rokno naharwi chini bwskango himnani bagwi chini school ni student rokno bo chwng kok thaisa thainwi kwcharkha. Jate bhobisyoto bubagrani naharmung kubui wngthun, student rok yaktibo chwng bubagrani wngwi kwcharwi rwkha. Tei tinini je palaijakmani, je kwtwi chalaimani, obo bubagrani wngwi chwng charwkha. Aboni bagwi hamjaknai rokno belai khe hambai, samung tangnai teibo bwskang samung tangnani bagwi chwng teibo chaituknai, tei chini